Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Nasihat ke-18, Hakikat Ubudiyah, halaman 41. Nasihat ke-18, Hakikat Ubudiyah atau Hakikat Kehambaan. Wahai anakku yang tercinta, kemudian engkau bertanya kepadaku tentang hakikat ubudiyah atau hakikat kehambaan. Nang bujur-bujur hamba tu kaya apa? Ubudiyah itu mengandungi tiga perkara. Pertama, menjaga hukum-hukum syariat. Nang ngaran hamba ni diatur urang ai kita. Nang ngaran hamba ni diatur urang. Nah, jadi hukum tu ada lima kan. Ada wajib, ada sunat, ada haram, ada makruh, ada mubah. Nah, jadi gawian kita sehari-hari nang 24 jam nitu kada lepas daripada hukum nang lima macam nitu. Hukum nang lima macam. Ngaran hamba pang kita ni diatur urang ai. Dan kita tahu kalau sudah artinya apa, bahwa perkara-perkara mubah itu nah, bulih tu kan tadi wajib, tahu hukumnya sudah kita. Artinya wajib tu bila digawi bapahala, bila ditinggalakan badusa, tu wajib. Sunat pang, sunat bila digawi bapahala, bila ditinggalakan kada badusa. Haram bila digawi badusa, bila ditinggalakan bapahala. Asal meninggalakannya nitu karena Allah. Kaya mencuntan itu haram tah. Bila kita gawi badusa, bila kita tinggalakan pang, meninggalakannya karena takutan lawan Allah, bapahala. Amun karena takutan lawan pulisi, kada badusa. Nah, itu kada bapahala nitu, takutan pulisi haja. Handak ai mencuntan, cuma ada pulisi kada wani. Nah, itu kada bapahala nitu. Karena bukan karena Allah. Karena bukan karena Allah. Makruh, makruh nitu bila digawi kada badusa. Tapi bila ditinggalakan, bila ditinggalakan bapahala bila karena Allah Ta'ala jua. Napa contoh makruh tu? Contoh makruh tu napa? Kaya guring imbah subuh. Itu makruh. Bulan puasa nih parak nih. Ya Allah, bulan puasa parak. Biasanya mangantuk banar mata imbah sembahyang subuh tu, lalu handak guring. Padahal rugi banar kita, rugi. Rugi. Kalau kita guring tu, nya syaitan tu bila kada kawa menyuruh kita berbuat nang haram, dibisikinya kita sekira kita manggawi nang makruh. Apalagi kalau tagawi nang makruh tu bujur kada badusa, tapi kita mengalami karugian nang besar. Nang kaya bulan puasa tu nah. Kaya bulan puasa. Padahal di mana-mana diadaakan pembacaan. Sakira kita mengisi waktu dengan ibadat dan menuntut ilmu di bulan puasa itu, di bulan Ramadan tu lah, salangkah kaki itu dapat pahala ibadat 100 tahun. Salangkah kaki. untuk hadir ke majelis ilmu selama Ramadan, itu dapat pahala ibadat 100 tahun. Jadi urang nang banyak guring bulan puasa tu rugi. Banyak guring bulan puasa rugi. Guru-guru kita tuh, karena meniru daripada para ulama-ulama bahari. Itu magin bulan puasa, sidin malahan membuka pengajian full. Di antaranya kiai nang masyhur membuka pengajian bulan puasa itu adalah Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Beliau nitu saban bulan puasa membuka pengajian kitab Bukhari nang dihadiri oleh para ulama-ulama beisi punduk-punduk pesantren nang besar-besar di Pulau Jawa. Kitab Bukhari itu sabiginya kaya Quran itu nah, kurang labih. Ampat biji dibaca selama bulan puasa tamat. Dibaca selama bulan puasa, khatam selama bulan puasa. Mulai subuh tuh sampai tangah hari. Istirahat, kena baca pulang. Pokoknya bulan puasa tamat ampat bijinya nitu. Man. Amun nang guru nang kita tamui bulan puasa belajaran itu, kalau di Martapura, Abuya Guru Jarkasi, anu, Abuya Guru Syukri, Ayahanda Guru Zarkasi. Beliau itu membuka pengajian selama Ramadan, malahan di waktu nang kita malas. Kalau Abuya Guru Syukri itu belajaran Ramadan tuh siang, menjelang siang, mulai jam 10 sampai zuhur. Kalau Ayah Guru Jarkasi itu sidin pengajian habis zuhur hari-hari. Kalau guru kita di Gampa itu sidin sebelum Covid melanda nini, sidin pengajian kan model hari malam Selasa, malam Rabu. Tapi ketika bulan puasa sidin habis tarawih sekira jam 9 saparapat pengajian saban malam sampai menjelang hari raya. Karena apa? Karena fadilatnya luar biasa. Fadilatnya luar biasa. Orang nang menuntut ilmu, hadir di majelis ilmu selama Ramadan. Selama Ramadan itu. Ini kita guring haja bulan puasa. Basubuh guring. Makruh tuh basubuh guring. Bahkan dikatakan, bila guring imbah subuh itu yuritsul faqra, mengakibatkan fakir, duitnya kada berkah, hartanya kada berkah. Habis asar guring, itu kalau diamalakan, kalau dirutinakan, itu bisa mengakibatkan junun, gila, atau mendekatinya, yaitu apa? Yaitu pelupa, lakas lali, kada baingatan. Makruh, makruh tu bujur kada badusa, tapi bila diamalakan, Tuhan sarik. Tuhan marah, lalu ada ipiknya, ipik negatifnya tu ada, nang kada baiknya tu ada diterima bagi urang nang katuju manggawi nang makruh. Makruh itu artinya dibenci. Siapa nang membenci? Allah. Jadi jangan tapi banyak guring kita. Bulan puasa ni isi dengan ibadat, isi dengan ibadat, terutama apa? Ibadat-ibadat nang ganal pahalanya. Nang ganal pahalanya. Nah, salah satu ibadat nang ganal pahalanya di bulan Ramadan adalah hadir menuntut ilmu, hadir ke majelis ilmu. Jadi insya Allah Ramadan tahun ini kita akan membuka pengajian Artinya, yang pertama habis tarawih, itu habis tarawih, insya Allah di sini kita kembali menghatamkan Quran dalam tarawih. Insya Allah diusahakan hatamnya itu malam 27 Ramadan sebagaimana tahun tadi. Jadi habis tarawih itu kaina kita membaca kitab Bidayatul Minnah Syarah Khamsi Mi'ati Sunnah. Artinya kitabnya itu menjelaskan tentang 500 sunat dalam sembahyang. 500 sunat dalam sembahyang, insya Allah. Setiap malam kita baca. Jadi paling tidak kita tahu nang 500 nitu sunat-sunat sembahyang nitu. Mulai handak sembahyang sampai tuntung sembahyang. Jadi jumlahnya 500 sunnah. Jadi bemudal anu haja, bemudal buku, pulpen, catat kena. Becatat, nyaman tahu sunnah-sunnah sembahyang nitu. Paling tidak bila sudah tahu nitu, al-ilmu yahtifu bil amal. Ilmu itu selalu menelpon lawan amal, sekira kunik, sekira kuntak. Nah, jadi bila kita sudah berilmu, tahu, begitu kita tahu, karena ada keinginan hati, dan ini merupakan taufik hidayah dari Allah untuk kita mengamalakan. Paling tidak ketika kita sembahyang, kita ingat, oh, ini sunnah Rasulullah. Maka kita konek dengan Rasulullah. Kalau kita kawa ingat ka-500-nya itu dalam sembahyang bahwa ini sunnah Rasulullah, maka kita konek, tahubung lawan Nabi ketika sembahyang itu 500 kali. Kali kita sembahyang lima waktu, lima kali lima, 2500 kali kita kontak lawan Nabi. Tapi amun kita kada tahu bahwa ini sunnah Rasulullah, tahu asal gawi haja, asal gawi haja. Kaya apa kita sembahyang, kaya apa sembahyang kita handak sempurna. Maka ujar Nabi, "Sallu kama raaitumuni usalli." Sembahyanglah kalian seperti kalian melihat aku sembahyang. Nah, sembahyanglah kalian seperti seakan-akan kalian melihat aku sembahyang. Ketika kita mengamalakan ini gawian Rasulullah, nah, nang kita lihat ya Rasulullah. Itu ya, itu sunnah tuh. Jadi dalam sembahyang tuh ada 500 sunnah. Sunnah tuh ya gawian Nabi. Ketika kita ingat ini gawian Nabi, kita mengamalakan sunnah Nabi, berarti kita melihat Nabi dengan mata hati kita. Nah, jadi insya Allah tuh kita baca. Paling tidak tahu dahulu kita. Ulun tahu jua, karena dengan dibacakan, ulun mengambil keuntungan, kitab tabaca, kitab tamutalaahi, ya. Sama-sama kita mengambil keuntungan dari kita berkumpul, bermajlis dalam halaqah ilmu. Nah, daripada kita habiskan waktu dengan guring bulan puasa, dengan hal nang sia-sia, nang kada diridai Allah, nang kada disukai Allah, lebih baik kita usahakan Ramadan ini berisi dengan perkara-perkara nang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kan ada hukum syariat lagi apa? Mubah. Mubah itu apa? Mubah itu digawi kada berpahala, ditinggalakan kada berdosa. Tapi mubah itu nah, apabila dengan niat nang baik, bisa menjadi ibadat, bisa menjadi taat dan mendatangkan pahala. Dan syariat kita ini mencakup, syariat itu apa yang diajarkan Rasulullah. Mulai kita bangun guring sampai kita guring pulang, ada Nabi mengajarkan. Ada syariat, ada hukum. Bila kita manggawi perkara nang mubah. Ingat, kaya ini cara Rasulullah manggawinya nang ini nih. Maka itu jadi ibadat. Karena Tuhan mengatakan, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Katakan, hai kekasihku Muhammad, jika kalian cinta lawan Allah, ikuti aku. Maka Allah akan mencintai kalian, Allah akan mengampuni dosa kalian. Jadi gawian Nabi itu mulai bangun guring sampai kita guring ada. Bila kita niatakan itu mengikut Rasulullah, maka kita berpahala. Walaupun nang kita gawi perkara-perkara nang mubah, perkara-perkara nang harus pada asalnya. Nah, jadi itu nang ngaran hamba, menjaga hukum-hukum syariat untuk diri kita, keluarga kita nang nyata tuh. Yang kedua, ngatakan nang ngaran hamba nini nah, ridha dengan qadha dan qadar. Ridha dengan qadha. Qadha itu ketetapan Tuhan di masa azali. Qadar itu pang kenyataan dari apa yang telah Allah tetapkan. Artinya sudah terjadi. Allah menentuakan kita sugih di masa azali, tu qadha ngarannya. Begitu Allah ciptakan dunia dengan sesuai ketentuannya tadi, ada kita di dunia. Lalu kita sugih sesuai lawan kehendaknya di masa azali. Nah, itu takdir ngarannya, takdir. Nah, niat, ya qadar nitu. Kita mesti ridha dengan qadha dan qadar Allah. Kita mesti ridha dengan takdir Allah. Nang ngaran kita hamba pang. Maka bila kita kada ridha lawan ketentuan dan takdir Allah, ujar Tuhan, "Falyatlub rabban siwai," cari Tuhan selain aku. Cari Tuhan lain pada aku. Jangan batuhan aku, jar Allah Ta'ala, bila kita kada ridha dengan qadha dan qadarnya. Ini ngaran hamba teh. Ngaran hamba ini kita napa nang katantuan orang. Kita ridha. Amun kita kada ridha, Tuhan kada maakui kita sebagai hamba. Tuhan kada maakui kita sebagai hamba. Dan ridha dengan pembahagian Allah Ta'ala. Kita hidup di dunia nang ini nih sudah jatahnya masing-masing ada. Dan kita yakini kita kada akan habis umur sebelum kita menghabiskan bahagian daripada Allah Ta'ala sagan kita. Bila nitu kada habis, kita kada cagaran mati. Jadi rajaki kita ini sudah dibagi Tuhan. Bila kita kada ridha dengan apa nang sudah Allah bagikan, Allah marah, Allah sarik. Allah sarik. Di Tuhan, cari Tuhan lain, dia keluar daripada bumiku, keluar daripada bumiku, cari Tuhan selain aku. Bila kita baandak di sini nah, bahwa rajaki itu sudah dibagi Tuhan, kita nyaman hidup, kada cagaran pusang, kada cagaran sakit hati, kada cagaran kecewa. Karena semuaan sudah takdir Tuhan, semuaan sudah ketetapan Tuhan, semuaan sudah pembahagian dari Tuhan. Kita sebagai hamba cuma ridha, ridha, ridha tu aja. Yakini ja, apa nang takdir kita pasti sampai lawan kita. Apa nang jatah kita pasti sampai ka kita, walaupun saduniaan mahalanginya. Sebaliknya, apa nang bukan jatah kita, kada cagaran sampai lawan kita, sekalipun saduniaan mausahaakannya. Bila Allah Ta'ala handak mamalingakan, saduniaan mausahaakan, kada cagaran datang ka kita. Kada cagaran sampai ka kita bila Allah handak mamalingakan itu dari kita. Tapi bila Allah handak mendatangkan itu lawan kita, karena memang jatah kita, itu bagian kita, saduniaan bausaha menghalang-halangi, kada cagaran kawa. Baandak di situ, nyaman hidup. Amalakan doa, "Allahumma srif qalbi amma saraftahu anni." Habis sembahyang, tujuh terakhir sembahyang kah, sakali kah, tiga kali kah? "Allahumma srif qalbi amma saraftahu anni." Ya Allah, palingkan hatiku dari sesuatu yang Engkau palingkan itu daripada aku. Artinya kita, napa-napa nang kada jatah kita, ya Allah, palingakan itu dari ulun, jangan sampai ulun mahandaki sesuatu nitu. Jangan sampai ulun mahandaki sesuatu nang memang bukan jatah ulun nitu. Allahumma srif qalbi, ya Allah, palingkan hatiku, amma, dari sesuatu, saraftahu anni, yang Engkau palingkan sesuatu itu daripada aku. Artinya memang bukan jatah ulun. Palingakan itu, jangan sampai ulun mahandaki. Nyaman hidup bila nitu, kada mahandaki apa nang memang bukan jatah surang. Sebaliknya, bila nitu kabul doa, bila kita bakahandak, jadi. Nah, bila kita bakahandak, jadi. Karena bila kita bakahandak, hakikatnya Allah nang bakahandak. Orang wali tu, orang wali nang jadi doa ni, doa tu jadi handak nini kabul, handak nini kabul. Nah. Mun urang wali tu kuntan, handak ka Makkah, sampai ka Makkah. Nah, urang wali tu kuntan inya. Ada kita ni nang ngaran kada wali, ada proses. Handak ini semakin kuat kahandak, semakin kuat kahandak, yakin. Jadi itu lewat perantara apa atau bagaimana, pokoknya kabul kahandak surang tu. Nah, tandanya tu napa? Kahandak tu semakin menguat. Kita handak ini menguat, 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 menguat. Nah, itu tanda Allah mahandaki itu tercapai itu cagaran. Asa rutin diamalakan doa nitu, "Allahumma srif qalbi amma saraftahu anni." Itu ijazah dari guru kita di Gampa nitu. Sidin, itu doa Sayyidina Ali karramallahu wajhah yang merupakan pintu ilmu. Ujar Nabi, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Aku adalah kotanya ilmu, sedangkan Ali pintu itu kota. Hafal lagi kalo, hafal lagi kalo. Allahumma srif qalbi amma saraftahu anni. Allahumma srif qalbi amma saraftahu anni. Nyaman. Bibinian bila maamalakan nang ini nyaman. Inya kada cagaran bakahandak perkara-perkara nang memang bukan jatahnya. Tapi bila sudah artinya memang jatahnya, kahandak tu ditimbulakan Allah Ta'ala dan kabul. Kahandak tu ditimbulakan Allah Ta'ala dan kabul. Kita ni nang ngaran hamba ni nyaman sebenarnya. Napa nyamannya ya? Ai kita beisi Tuhan nang maatur kita. Kita beisi Tuhan nang maulah kita. Nang segala-galanya tu sidin maurusinya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Mencukupi akan kami Allah dan sebaik-baik wakil Allah Ta'ala tu. Wakil tu napa? Nang maurusi urusan kita, ya wakil. Kita wakilakan kanan, aku asa kulir ni beurusan, ikam haja kuwakili. Kan? Nang sepaling baik wakil siapa? Allah. Apa-apa tu kita serahkan ke Allah, karena Allah tu sebaik-baik wakil. Sidin tahu napa nang terbaik sagan kita. Urangnya sayang lawan kita. Nah, urangnya pengasih terhadap kita. Dan urangnya bakahandak baik lawan kita. Nah, apalagi ya itu sudah. Urangnya sugih, sempurna, kada cagaran kakurangan. Serahkan ke Allah Ta'ala semuaan, nyaman tu hidup. Nyaman hidup bila kita basarah lawan Allah. Baca saban baisukan, "Hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Baca tujuh kali. Binian lakian baca tujuh kali, "Hasbiyallahu la ilaha illa hu." Mencukupi akan aku Allah. La ilaha illa hu, tidak ada Tuhan kecuali Dia. Tidak ada Tuhan kecuali Dia, tidak ada nang sempurna kecuali Dia, tidak ada nang penyayang lawan hambanya kecuali Dia. Tidak ada nang pengasih dengan hambanya kecuali Dia. Samuaan ada pada Sidin. Nah, urang nang sampurna kaya itu, alaihi tawakkaltu, atas Dia aku baingkut, aku basarah. Wa huwa rabbul arsyil azim. Dialah Tuhan, pemilik arasy yang agung. Siapa membaca nitu tujuh kali, Allah cukupi apa nang dia butuhkan, apa nang dia perlukan untuk keperluan hidupnya. Bukan untuk gaya hidupnya, nyatakan toh. Kita maamalakan itu tujuh kali baisukan, tujuh kali baisukan, tujuh kali kamarian baca nitu tujuh kali haja bila kada babanyak-banyak. Habis subuh baca tujuh kali, habis artinya napa? Habis magrib kah baca tujuh kali. Allah cukupi apa yang kita perlukan. Kafahullah ma ahammah. Allah cukupi apa yang dia perlukan untuk kebutuhan hidup, bukan untuk gaya hidup. Katakan tak? Apa nang kita perlukan untuk hidup kita, Allah cukupi. Maka ujar Nabi, "Shadiqan kana am kadziba." Sama adalah dia benar dengan ucapannya atau dia dusta. Artinya waktu mengucapakan itu, kita ni bujurkah betawakal lawan Tuhan hati atau sekadar muntung haja kisah betawakal lawan Tuhan, alaihi tawakkaltu, atas Tuhan aku betawakal, muntung haja kah Sekadar di mulut bebacaan haja kah aku betawakal, hati maka kada betawakal lawan Tuhan. Artinya kan dusta tuh. Jar Nabi, Allah cukupi si hamba nih itu apa keperluan dia, sama adalah dia benar dalam ucapannya atau dia dusta dalam bacaannya. Kan? Nyaman kita ni beisi Tuhan gitu. Jadi kita ridha haja lawan Tuhan tuh. Sarahakan lawan sidin semuaan. Jangan bepusang-pusang hidup. Urang pusang tu kawan hantu. Urang pusang tu kawan syaitan. Napa kita bepusang-pusang? Urang pusang tu kada betuhan. Dan Allah Ta'ala itu kada menyuruh kita ingatakan bala, ingatakan perkara nang sadih tu, kada ada Allah Ta'ala tu menyuruh kita. Di Quran coba aja pian buka di ayat mana haja, "Fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun." Ingatlah nikmat-nikmat Allah, pasti kalian beruntung. Kunci keberuntungan, ingatakan nikmat Tuhan. Nah, itu, ingatakan. Kunci keberuntungan, maingatakan nikmat Tuhan. Tu Quran, "Fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun." Itu Quran. Kunci keberuntungan, ingatakan nikmat Tuhan. Karena bila kita ingat ni nikmat Tuhan, nah ada tu syukur. Jadi sembahyang kita nyaman hati menghadap Tuhan. Baca Quran, beribadat nyaman hati menghadap Tuhan. Nyaman karena hati ni hati. Hati ni gembira. Hati ni senang. Kenapa mati hati senang? Nang diingatakan nikmat. Amun diingatakan bala, ya pusang tarus kita. Sembahyang kada husu. Ya kita manusia ni kada sadar kita ni lah. Kita ni tenggelam dalam nikmat. Cuma ketika nikmat nang sedikit ditarik, nikmat nang ganal tu kada ingat lagi kita. Nikmat nang besar tu kada ingat lagi. Kita baisi duit sejuta, hilang 100.000, pusangnya kada terkira, samalaman suntuk. Kada guring mikiran 100.000, nang 900 tu pang diulah napa? Nang 900.000 nitu pang kada nikmat kan itu? Itu nang pandir nikmat dunia aja nah. Ada seorang aulia, seorang aulia rumahnya kamalingan. Dipadahi urang, habis harta pian dicuntan urang. Alhamdulillah, jar sidin. Gila kah pian nih, alhamdulillah. Ujar sidin, alhamdulillah kada imanku diambilnya. Alhamdulillah hartaku haja nang diambilnya. Harta cacarian. Cuba kalau iman nang diambilnya, kaya apa aku? Amun mamikiran nang kaya itu, alhamdulillah urang. Fudail bin Iyad, sidin kamatian anak, tatawa sidin. Anak meninggal tatawa. Jadi urang gila sidin itu sudah, tuan guru tu gila. Anak mati ni tatawa. Gila tu ja. Stres. Takoni nang murid, napa pian guru tatawa anak pian mati? Ujar sidin, anakku mati dalam masih halus mati. Napa? Allah Ta'ala sayang lawan anakku daripada aku sayang lawan inya. Nah, nitu pandangan urang. Tasayang Allah Ta'ala pada aku sayang lawan inya. Mun Allah Ta'ala sayang, nyaman banar di akhirat. Amun aku sayang, belum tantunya nyaman hidupnya. Bisa kada taurusi anak bila ja ganal. Tapi amun Allah Ta'ala kada betaha manyia-nyiakan hambanya nitu. Kunci keberuntungan itu ingatakan nikmat Tuhan. Itu nah. Hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Baca tujuh kali nitu baisukan kamarian, nyaman hidup. Nyaman hidup. Tu Nabi menjamin nitu, nang bujur ka hati ketika membaca nang itu, bujur betawakal lawan Tuhan atau dusta kah? Dusta tu napa kan? Alaihi tawakkaltu, atas Tuhan aku baingkut, besarah, betawakal. Tapi kenyataannya hati kada. Kan tawakal ini kan sifat hati. Bujurlah, masih kada pang ja. Nah, tapi itu sudah dapat fadilat daripada napa ujar Nabi. Kemudian yang ketiga, sifat hamba tu bahwa engkau mencari keridhaan Allah Ta'ala walaupun engkau terpaksa meninggalkan kehendak dirimu sendiri. Kita mementingkan keridhaan Allah daripada kehendak diri, kesenangan nafsu. Ini penjelasannya luas banar, amun handak kita jelasakan tuh. Amun contoh misalnya kaya tangah malam kita nyamanannya guring, Tuhan menyuruh kita bangun. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Di tengah malam bangunlah, tambahan daripada nang wajib ya tahajud. Karena kita mautamakan ridha Allah daripada kesenangan kita. Atau termasuk di sini jua kesenangan nafsu napa? Dipuji urang, disanjung urang, dihormati urang. Tu kahandak diri nitu. Diri kada bakahandak untuk dimusuhi, diri ini takutan kalu-kalu disambati, nafsu ini takutan kalu-kalu dihina, dicaci maki. Tapi bila nang kita gawi ini adalah perkara nang diridai Allah, bila kita nih bujur-bujur baandak di makam kahambaan, kita kada peduli dengan caci maki urang, kita kada peduli dengan hinaan urang, kita kada peduli dengan kebencian urang. Yang penting apa nang kugawi diridai Tuhan. Nang kugawi diridai Tuhan. Nah, ini ngaran hamba nih. Nang ngaran hamba nih, selama nang kugawi ni diridai Tuhan, urang mamusuhi diaku, urang manyambati aku, urang benci lawan diaku, kada peduli aku. Kada peduli. Kita ni diberi Allah Ta'ala, kita diberi Allah Ta'ala akal. Dan akal itu untuk mengenal Allah. Akal tu untuk mengenal Allah. Kita berpikir nih, kalau kita mencari kesenangan manusia, kada kawa manusia itu senang barataan lawan kita. Coba aja, kita handak menyenangakan urang barataan. Coba kita pikirakan. Jangankan sadunia nih, sakampungan haja nah, kita handak menyenangakan. Kada cagaran kawa. Kita membagi duit, kita membagi duit, nah, kita bagi sama 10.000 saurang, sabunginan nih misalnya. Ada haja tuh nang kada katuju lawan kita. Padahal nang nitu kita julungi duit. Ada haja tu nang manyambati kita, padahal nang manyambati kita, kita bari duit jua. Napa jar memberi aku sama 10.000 lawan nang itu, itu kada baanak, aku banyak anak. Sariknya lawan kita. Nah, kita diam haja nah, ada haja nang manyambati kita. Karena sudah itu sudah sunnatullah nitu, sudah kebiasaan Allah. Nah, tinggal kalau kita ni handak manutupi muntung urang barataan, sakira jangan manyambati kita, kada kawa, kita tangan cuma dua. Nah, tapi dengan dua tangan itu kita bisa menutup talinga. Menutup talinga, jangan didangari pandir urang tu. Jangan didangari, kita terus jalan ampun kita selama itu diridhai Tuhan. Selama itu diridhai Tuhan. Boleh kita merespon pandir urang, merespon pandir urang itu untuk perbaikan. Bukan karena kita sakit hati disambati urang, kita kecewa dipandir urang, kita sedih karena urang menyalahkan kita, kada. Kita merespon pandir urang itu, kita handak memperbaiki apa nang kita gawi, kalau-kalau memang ada nang patut diperbaiki. Jadi bukan karena sedih urang memandir, bukan karena kecewa urang memandir. Ada marga nitu. Karena sifat urang nang bertakwa itu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kadada takut dan kadada sedih. Kanapa kadada takut, kadada sedih? Karena nang dipikirakannya nikmat Allah Ta'ala haja. Nang dipikirakannya nikmat Allah. Amun mamikirakan artinya bala, mamikirakan nang kada nyaman, samuaan nang ada di dunia nang ini, pasti di balik nang itu ada nang kada nyamannya. Samuaan nikmat di dunia nang ini nih, di balik nikmat-nikmat dunia itu pasti ada kada nyamannya. Kita diberi Tuhan harta, ada nang kada nyamannya. Napa? Maurusi harta awak uyuh, lapah. Balum lagi nang artinya napa? Gelisah. Karena baharta, anak artinya kada tadidik, anak kada taarahakan ke agama, akhirnya rusak anak, jadi tambah sedih kita dengan baharta nitu. Samuaan nikmat di dunia ni buai, di balik nang itu tuh ada efek negatifnya, ada perkara buruknya. Itu samua nikmat nang di dunia nang ini. Samuaan nikmat nang di dunia nang ini. Nah, karena dunia ini ngarannya darul bala, negeri ujian, negeri tempatnya bala musibah. Nang kadada sedih itu di akhirat haja, di surga. Nang kadada ujian itu di surga haja. Nikmat melulu. Bahkan makanan haja kita saigutan nyaman. Igut lagi tambah nyaman, igut lagi tambah nyaman. Itu kenikmatan surga. Nah, jadi sekali lagi, hakikat ubudiyah atau hakikat kehambaan yang pertama menjaga hukum-hukum syariat. Nang kedua, ridha dengan qadha dan takdir Tuhan serta pembahagian Tuhan. Masuk kepada masalah rezeki nih. Yang ketiga, bahwa ridha Allah itu di atas segala-galanya. Ridha Allah lebih diutamakan daripada kesenangan hawa nafsunya. Nah, itu tiga macam itu nah merupakan sifat hamba. Tiga macam itu merupakan hakikat daripada kehambaan. Nah, bila kita nih bujur-bujur nang tiga nang ini nih, besipat nang tiga nang ini nih, berarti kita nih bujur-bujur hamba ngarannya. Bila bujur-bujur hamba, kita akan dapat bagian daripada Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Quran, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Maha suci Tuhan yang telah mengisrakan dengan hambanya. Kadada di Quran, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Maha suci Tuhan yang telah mengisrakan dengan Muhammad, kadada. Tapi bi abdih, dengan hamba. Artinya siapapun orang, kalau dia bujur-bujur hamba Allah, bujur-bujur hamba Allah, bukan hamba dunia, bukan hamba harta, bukan hamba jabatan, bukan hamba hawa nafsu, maka dia akan dapat bagian daripada Isra Mi'raj. As-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyang mi'rajnya orang beriman. Kanapa kita sembahyang kada nyaman? Kanapa kita sembahyang kada khusyuk? Kanapa kita sembahyang kada lezat? Maka sembahyang itu merupakan mi'rajnya orang beriman. Sembahyang ada tempat munajat orang beriman lawan Tuhan. Ya, mi'rajnya nitu munajat kaya Rasulullah munajat. Tapi Nabi tu ngaran hamba nang sabujur hamba, lalu mi'raj Nabi tu lawan roh, lawan jasad. Roh lawan jasad Nabi tu dimi'ratakan Tuhan. Ada kita ni nang ngaran kada bujur hamba 100%, seandainya kita dapat bagian pun daripada mi'raj, karena kita kada seperti Rasulullah nang bujur-bujur hamba Tuhan. Nang kadada di hati Nabi tu selain pada Tuhan, akhirnya lawan roh lawan jasad sidin Isra Mi'raj. Kaya kita ni ibarat hamba jua, amun jua, artinya nih kada pol jua. Nah, paling tidak bila kita nang ini artinya menjalanakan nang tiga nang ini, kita akan merasakan kelezatan ketika sembahyang. Kita akan merasakan nyaman ketika munajat lawan Tuhan. Baca Quran, munajat. Sembahyang, munajat. Kita beribadat berada dalam hadrat Allah. Kita beribadat, kita berada dalam hadrat Allah. Bila kita diterima di hadratnya, karena kita memang sebagai hambanya, maka kita akan merasakan lezat ketika beribadah. Tapi bila kita nih bukan hamba Tuhan, masih cinta dunia, cinta macam-macam lagi, cinta harta, cinta pakaian, cinta perhiasan masih, beribadat ja kada nyaman, bepaksaan. Napa bepaksaan napa? Ai kada diterima urang, lalu bepikir handak bulik ha lalu. Kita bailang ke rumah urang, urang kada hira-hiran. Pikir handak bulik ai lalu. Nah, kita beribadat, kita kada diterima urang karena kita bukan hamba sidin lagi. Artinya sidin kada mau kita sebagai hamba. Lalu handak lakas ai beribadat, handak ampih ai itu. Baca Quran salambar, hanya salambar, ampih. Zikir hanya 10 20, lapah. Nah, jadi bila handak nyaman beribadat, kita mesti berusaha agar kita menjadi hamba Tuhan. Nah, hakikat kehambaan ya nang tiga macam tadi. Tiga macam tadi itu merupakan sifat nang sebujur-bujur hamba. Kemudian nasihat ke-19, makna tawakal, wallahu a'lam. Al-Fatihah.